Donnez votre sourire. Oui, oui, je vois tout le monde. Donnez-moi des sourires, j'ai besoin de sourires, pas pour moi, pour vous. Le cadeau, celui qui donne est le plus riche. Pas en argent. Sourire, aimer, regarder dans les yeux des gens. On souffre tous. On traverse tous des moments difficiles, mais nous pouvons donner de l'amour. Alors donnons de l'amour comme si c'était la dernière minute de notre vie. Si vous donnez de l'amour, souriez et riez, vous mourrez heureux. Si vous prenez, êtes égoïste et que vous avez peur, vous mourrez triste. Alors je vous donne un secret pour mourir heureux. En donnant de l'amour, en donnant de l'amour.